Parolas verso vio la naskic urbo de Esperanto. Coran saluton, cari auscultantoi, en la 1191 Esperanto el sendo el Varsovio. La 12 de agosto 2022, mia teama en la consisto Barbara Pietrzak, Milada Szwedo, Krystyna Grochocka, kaj Maciej Jaskot, pretigis por la hodiava programo Riĉan Kulturkronikon, kiu audiras komence. Ne malpli riĉaj estas la Esperanto-komunumaj informoj, kiuj rekondukas nin en la etoson de la 107 UKO en Montrealo, kaj la programo de la solena fermo, dum kiu oni prezentis la kongresan deklaron kaj anoncis laŭreatojn pro la elstara agado, pro la arta agado kaj la nunjaran distingiton per la premio de Gucci. Komence bonvolu aŭskulti kulturkronikon. Antaŭ nelonge estis oficiale lanĉita la murpentraĵo en Bialistoko, omaĝanta la hetmanon Jan Klemens Branicki kiel la plej grandan artmecenaton en la historio de la urbo. En 2021 pasis lia 250 mortodat reveno, kaj la tuta jaro estis dediĉita al eventoj ligitaj kun lia figuro. Jan Klemens Branicki dum sia vivo plenumis altrangajn ŝtatajn postenojn, inkluzive militistajn. Li estis la senatano de la Pola Respubliko. Jan Klemens Branicki meritigis por evoluo de la urbo, dank al li Bialistoko akiris la urborajtojn komence de la dekoka jarcento. La palaco de Branicki familio estas la ĉefa turisma objekto de la tuta Podlaĥia Vojevodio. La muralo creigis laula iniciato de la fondajo de locai mercatistoi pro anima. Laula ideodonintoi la mur pentrajo celas veci en pensigion pri electoi, ciuin ciutage ni faras en la contexto de culturo cae ciutaga vivo. Ec de la pasinta iaro in Bialistoko estis realigitai multai iniciatoi ligitai cun la familio Branicki. Interalie la Podlaĥia Muzeo organizis sciencan conferencon Branicianum Symposion. Nun estas realigata ciclo da popular sciencai renkontiĝoj colloquia Braniciana, ligitaj kun la vivo kaj laboro de Branicki familio. Somere antaŭ la bialistoka sidejo de la muzeo estos prezentitaj spektakloj de stratteatroj, kio ankaŭ ligas al la Branicki epoko. En septembro la Podlaĥia Muzeo planas eventojn ligitajn kun la 333 naskiĝdatreveno de la hetmano Branicki. Gis la 22 de octobro 2022 en la Museo Georgian House en Edinburgo estas visitebla expozicio dedicita alla pola-brita musicisto Felix Janevich. Li naskiĝis en 1762 en Vilno, sed mankas fidindaj informoj pri lia familio kaj infanaĝo. Sed kiel tre juna persono, havante 15 jarojn, li fariĝis membro de la kortega orkestro de la reĝo Stanisław August Poniatowski. Lia violonista kariero evoluis tre rapide. Havante 22 jarojn, li veturis al Francio, jaron poste al Vieno, kie li estis amiko de Joseph Haydn kaj Wolfgang Amadeus Mozart. Li vojaĝis ankaŭ al Italio kaj Anglio. Post la falo de la pola reĝolando, Janevich hejmiĝis en Francio, kie li ligiĝis kun la rondoj de la loka aristokrataro. Pro la revolucio, Felix Janevich elmigris al Britio, kie li antaŭe multfoje koncertis. Li unue vivis en Londono, poste translokiĝis al Liverpool kaj finfine ekloĝis en Edinburgo. Tie li pasigis la lastajn 33 jarojn de sia vivo.
Li assimiligis cun la brita socio, cae changis la ortografion de sia nomo al Felix Ianjevic. Li estis ne nur musicisto, li ancau estis entreprenisto, vendanta notoin cae instrumentoin. Felix Ianjevic, kiel pioniro de la nuntempa musica vivo, estis unu el la kunfondintoi de la Filharmonia Societo de Londono cae la Edinburga Musica Festivalo. Tri sculptajoi de Auguste Rodin, el stara franca artisto, antau curiero de moderna sculpt arto, estas presentitai gis la 15 de novembro 2022 en la Palazzo sur la Insulo en la Regia Łazienki Parco en Varsovio. Por la exposizio La Essenzo de Impressionismo, ili estis pruntitai el la Dresdena Stata Art Collecto. La exposizio en la Regia Łazienki Parco proximigas la filosofion de la franca artisto kaj lian aliron al arto. Dum akademiaj skulptistoj emfazis la idealigon de la prezentitaj karakteroj, Rodin opiniis, ke la arto devoiĝis tro malproksime for de la reala vivo kaj la defioj de la nova epoko. Por la bezonoj de skulptarto li adoptis la formalajn kaj stilajn principojn de impresionismo. Liaj verkoj entenas la esencon de impresionismo laŭ ĝiaj bazaj principoj: moviĝo, spontaneco kaj lumo. Al la publiko estis prezentataj liaj tri skulptaĵoj: Jean d'Air, Eve kaj malgranda vira torso. Ili obligas konatiĝi kun tiaj aspektoj de lia laboro kiel materialaj, movaj aŭ emociaj statoj de homo, tre gravaj por la artisto. Li intence lasis nefinitajn partojn de la ŝtonblokoj laŭ la tekniko non finito por emfazi tension kaj lasi lokon por la krea imago de la rigardanto. Parolas Varsovio, la naskiĝurbo de Esperanto. Io glatas vivi sur la terra mi sciatas malgrau la militoi multai for pellitoi malgrau la non frutto della monda corrupto vivi sur la terra mi sciatas malgrau fi e poco morti gitai focoi malgrau la nutrajo cum chemicajo vivi sur la terra mi sciatas malgrau la polluo la terra trema i scuoi malgrau la agazzo pro covid minazzo vivi sur la terra mi sciatas ah, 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 ah. Kie la tero belas ec se ne cio helas ec se ne cio glatas vivi sur la tero mi sciatas. Kiel la tero belas estas la canzono kiu en la nuniera eldono de la belartaj konkursoj de UEA gajnis la duan premion en la branĉo kantoteksto. Aŭtoras ĝin Eva Grochowska el Francio, al kiu ni tiuvoje kore gratulas. La muzikon komponis Nane Kalma. Ĝi bone enkondukas nin al la sekva programero rilata al la pasintsabata solena fermo de la 107a Universala Congreso de Esperanto en Montrealo.
En la solena fermo de la 107 Universala Congreso de Esperanto, UCO en Montrealo, estis anoncita la disdono de 12 diplomoj pri elstara agado aŭ pri elstara arta agado por la jaro 2022. Tiuj diplomoj estas ajuĝataj de la estraro de UEA ekde la jaro 2007. La unuan premion, la unuan diplomon ricevis la Loca Congressa Comitato, LOCOCO, della 107 Universala Congresso in Canada, pro la multiara laboro, inter la 2004 cae 2022, por reocasigo della Universala Congresso in Canada, pro intensa cun lavoro, por retei eventi, dum la pandemio, cae pro successa laboro, por la unua Universala Congresso, en pandemia epoco. Pola Red Radio Pollando pro la regulaj elsendoj ekde 2001 sukcese daŭrigante en la reta epoko la tradicion de la Esperanto radio. Adonis Saliba, Brazilo, pro la multjardeka fortigo de la Esperanto komunumo kaj pro la laboro pri instruado de Esperanto en Brazilo, inkluzive kadre de la projekto Nesto kaj la lastatempe furora programo Mia Amiko. Per chi ciu iare plurcentoi da homoi pere de la Portugala lernas Esperanton cae cadre de ciu cun laboras sub lia cun ordigo decoi da instruistoi. Alexandrin Omba, Doro Congo cae Miora Raso Harinaivo, Madagascaro pro la cun fondo de Esperantista Virina Asocio de Afriko Evo AA pro la cun organizado de la unua Afrika Congreso de Virinoi Akovo pro la aktiva instigo al virinoj lerni Esperanton kaj pro longtempa instruagado por Esperanto en Afriko. Ĉinismo, Wang Tian, Ĉinio, pro la revivigo de Internacia Komerca kaj Ekonomia Federacio IKEF en 2010 kaj ĝia tenado ĝis nun kun riĉa agado ĉefe en la pandemia epoko kaj dum la universalaj kongresoj. Alexandrin Omba, Doro Congo, cae Miora Raso Harinaivo, Madagascaro, pro la cun fondo de Esperantista Virina Asocio de Afriko, Evo AA, pro la cun organizado de la unua Afrika Congreso de Virinoi, Akovo, pro la aktiva instigo al virinoi lerni Esperanton, cae pro longtempa instruagado por Esperanto en Afriko. Cielismo, Wang Tian, Cinio. Pro la revivigo de Internacia Komerca kaj Ekonomia Federacio IKEF en 2010 kaj ĝia tenado ĝis nun kun riĉa agado ĉefe en la pandemia epoko kaj dum la universalaj kongresoj. Povilas Jegorovas, Litovio, pro la longtempa agado kiel motoro de la litova Esperanto-movado, aparte pro la lastatempa organizado de la Baltiaj Esperanto-tagoj BET. Robin van der Vliet pro la retagado en Esperantujo, inclusive la tradukon en Esperanton de la furora poŝtelefona apo Telegram, pro la traduka kunlaboro por la versio en Esperanton de WordPress, pro la kunlaboroj kadre de Komputeko, Wikidatumoj, Wikipedio kaj aliaj retagadoj, ĉefe kadre de la fonduso. Instigo. Klaus Leit, Germanio, in memoriam, pro la agado kiel gvidanto de la Komisiono pri Europa Agado de UEA, inter alie kadre de la Inform Agado, circa la konferenco pri la estonteco de Europo, de Europa Unio. Krome la estraro de UEA atribuis premioin pro elstara arta agado, kaj ricevas ilin Zdravka Bojčeva, Luxemburgo, Bulgario, pro la pluriara gvidado de la Internacia Koruso, kaj la muzika agado en Esperanto. Joel Muhir, Demokratia Respubliko Kongo, pro la kontribuado al la muzika Esperanto-kulturo. Walidu Temple, Kanado, pro la kontribuoj originalaj kaj tradukaj al la Esperanto-literaturo dum multaj jaroj. Jonel Onet, Nederlando-Rumanio, pro la contribuoi traducai cae eldonai alla Esperanto literaturo cae pro la longa tempa servado alla libro servo de
UEA. Per la decido della estraro de UEA, la premio de Gucci della Iaro 2022, estas aliurita al Osioka Taeko, naskiginta kai activanta en Hiroshima, esperantistino kai activulino por paco, por virinoi, homai raitoi, kai contrau nuclei armiloi. De jardecoi si activas por Esperanto kai paco, subtenante la agadon de Japana Esperanto Instituto, cae plurfoie voyagis tra la mondo, ciel membro della Japana Paz della Gitaro, por exposizii pri Hiroshima, cun la celo ne forgesigi la atombombadon, cae pledi por malarmado de atombomboi. Cun sia edzo, Osioka Moritaka, ancau activulo de Japana Esperanto Instituto, si faris en sia heimo la Hiroshiman Esperanto Centron. Pli ol cent samideanoi de tridec landoi iam gastis en inia heimo. En 2010, Osioka Taeko lancis cirilatan libron en Esperanto. En 2012, si prelegis cadre de la Monda Festivalo de Esperanto okaze de la virtuala expozicio Hiroshima Nagasako, sepdek finiaroi por paco, kiu markis la sepdek finiarigion de la atombombo en Hiroshima kaj Nagasako. La prelego rilatis al sia esplorado pri atesto de koredevena postvivinto de la atombombado. En 2021 si fariĝis la prezidanto de la loka kongresa komitato de la 100. Japana kongreso en Hiroshima, kiu finfine okazis virtuale pro la pandemio. Kiel la kongresa temo estis vortumita la mondon ligas animoj de Hiroshima. UEA starigis la premion Onisaburo de Gucci en la jubilea jaro 1987. La premio konsistas el diplomo kaj monsumo de 1000 euroj, kaj estigis de fonduso proponita kaj starigita de Esperanto Propaganda Asocio de Oomoto, faca organizajo en kunlabore rilatui cum UEA. Gi distingas meritain agantoin, kiui longe tempe laboras per Esperanto, por monda paco kaj homara felicio, conforma alla idaro de Dr. Zamenhof, kaj la instruoi de religia gvidanto de Japanio, Onisaburo de Gucci. Gis nun, 28 individuoi kaj 7 grupoi estis premiitai, kaj nun estas annoncata la 29 persono. Profesie Osioka Taeko laboris kiel instruistino en elementa lernejo. Aktuale ŝi estas ĉiĉerono en la Hiroshima Paca Parko, kie ŝi gvidas la turistojn kaj vizitantojn kaj klarigas la eventojn en la 6 de aŭgusto 1945, kiam la unua atombombo falis sur la urbo Hiroshima. Si ludas gravan rolon en la pacmovado en Hiroshima per kolekto de subskriboj por subteni malarmadon de nukleaj armiloj. Ĝis nun si kolektis 111,000 subskribojn. Estas aparte speciala la aliuĝo de la premio de Gucci al signorino Osioka Taeko okaze de la 107 Universala Congresso de Esperanto en Montrealo, frata urbo de Hiroshima. La kvinan de augusto 2022, vespere de vendredo, antaŭ la komenciĝo de la Universala Congresso, sonoris la paca sonorilo en la Japana Ĝardeno de la Montreala Botanika Ĝardeno, condolenze alla victimoi della atombomba tragedio. Sequis minuto da silento, coincidante cun la momento ciam la atombombo estis jetita sur Hiroshimon matene della 6 de augusto, antau 77 iarui. Citiu emblema sonorilo estis donacita de Hiroshima al Montrealo antau 24 iarui okaze de ilia gemeligio. En ĉi tiu jaro UEA aliuras la premion de Gucci al signorino Osioka Taeko pro ŝiaj meritoj
pro la laborado por pazzo, nutrita de profunda espero pri la mondo, chio plene spegulas la idealoin della premio. La 746 partoprenantoj el 56 landoj de la 107a Universala Kongreso de Esperanto, konveninte en Montrealo, Kanado, de la 6a ĝis la 13a de aŭgusto 2022, traktis la kadran temon "Lingvo, vivo, tero", jardeko de indiĝenaj lingvoj. Per teritoria agnosko en la malferma ceremonio de la Kongreso, oni esprimis profundan dankon al diversei indigenei nazioi, unuavice la Ganienka popolo, kiui neniam cedis siein raitoin je tiu territorio, kie oni kunvenis. Per prelegoi, filmoi, discudrondoi, kai ankaŭ lingvokurso pri la Anishinabeka ni lernis pri la granda diverseco de indigenaj lingvoj kai kulturoj en Nord-Ameriko kai tutmonde. Ni konstatis, ke indigenaj popoloj ludas gravan rolon en la konservado de naturaj resursoj kai biologia diverseco kai estas portantoj de fundamentaj scioj por nia daŭripova ekzisto sur la tero. Ni krome aŭdis kiel grau multai baroi cae attacoi al liai raitoi, tiui popoloi organizigas por daure plenumi siain tradiziain occupoin, conservi siain culturain practicoi, cae aserti siain raitoin ie siai teroi. La parolantoi de Esperanto alte taxas la valoron de cultura cae lingua diversezo, cae cun laboras por realigi lingvan demokration en monda scalo. Conforme al tiui celoi, alla informoi, cae ideoi pritractitai en citiu congreso, ni declaras nian solidarecon cae subtenon al indigenae popoloi en tie streboi por memdetermino, paco, justezo cae intercomprenigio. Honore alla comenzo della internazia iardecco de indigenei lingvoi 2022-2032, nia congresso, eldonis novan esperanto traducon della declarazio della Unuiginte Nazioi pri la reitoi de indigenei popoloi. Inter la multei reitoi agnoscitei antiu documento, ni aparte attentigas pri articolo 13, lau quiu indigenei popoloi reitas revivigi, utinigi, evoluigi, cae transdoni al estontei generazioi siein historioin, lingvoin, busein tradizioin, filosofioin, scribsistemoin, cae literaturoin, cae asigni, cae reteni siein proprein nomoin por comunumoi, locoi, cae personoi. Ciel movado por lingvei raitoi, ni esprimas nian fortan subtenon al tiui principoi. La parolantoi de Esperanto alte taxas la valoron de cultura cae lingva diversezo cae cunlaboras por realigi lingvan demokration en monda scalo. Conforme al tiui celoi, alla informoi, cae ideoi pritractitai en citiu congreso, ni declaras nian solidarecon cae subtenon al indigenae popoloi en tie streboi por memdetermino, paco, justezo cae intercomprenigio. Gesignoroi, carei auscultantoi, pro la elsendo amplexo, ni devas sovi nian planitan letterkestan rencontigion. Tamen ne avaru viein opinioin, cae do, gis la baldava raudo.